Pue ka lié ṅem, lié ṅem mfù'me nti gbù na, lié ṅem mfù'me nti sù'te mo'nké. A pua mi yi ntâne puo kèt ne kèt ti yam la’ me la’ ti nji ma nsié. Mbié'kèt ne kit ne nzié na nshut ndashi sam te mṅa pu pua na. Mbi shüshü su me shi’ fa bo pe sa’ ke pang ne pua a te ve yire me pu mi wu me shu pue tène men. Mbari a pe mi puo shiket ti nga nda’ me ndié, nda’ me ndié. Pe tuo nshi ti tùni shiket nsham njù. Yire yi ngu tèt mi shiket mfa ne pù na a nshi she yire mbe pu puo ti nji puo njem tuo mu puo. Puo do be nting puo pie ke me mfù ngama. A be sa ke mbuo mo nda wu she pa nda kunkunu ni ande verin na pe sa ke a pua mi nja mfù ma ti mbe vini mbe mvuru. Pue mpe bo ne gbi nwa mfù ntim kyu ka nga nda me ndié ma mbi ne wu me ngam tim. Pua de pie yire ye mfù ngam. A be bo bi shiket ti nga be sa ke ma mu ngu yi ya tuo nshi mbe tuo nto nshi ne ngu be tu nzama nsaba nsam njinji ya bua bo ife shena ti nza mbi la ke ket mentien. A to pe ngera bi ke veve wu mo shu pon tene men ba na bua pe mi gbina ne pu ne fwesha nga bu pa mba na mente po ma nkenge ne ko. Ton lem pe ton lem pe ton lem menga panso ire yi nyam shinton kpe bon kutu aba kvuka ponta are me ke nga mungu yi tonde mo mbe yim tot la po ya bo la kukura ama mbi ne ngbe ngbe to mon kan fa bo fu ye ka ngam to she se se na manjam fu ye po mo po mo po mo aba me ma din shoni tungwa limu pe to nkun so na pe bin to shi jo bo min nyam pa bo nkutu a pa sa ka wa wa Maurice kam to yo to so po te pam to mi ma te fu fu to shi ba ngu pe shire shi men te na a gbe luta pe ba bo mi ben luta te ngu nza ambe la ka ka men te a fa nkyu ka pe nto mbam bu ni nju mi a pe ke shi fa bo ye ka yire yi pe sa ka shi ngbe ye nja nja na ma ka pe ba ba nga po ndu mi ba ben de tu ye ka ba su ndu yin sep nem pung pam i shi kun tum ba kun ga po ku nja nja ti nsam ya fenden nja na ke te ngu pe tu ke lu men te abwa yire yo po po mi ben ze pa ku shu sa na bo kum sha mi njo mo me fadil po an ku dim bi to fa shengam ti yire yi po yu nkyu ka njo mo me fadil to ma ma she no po nkyu ka ya an ku shu sa na mo ane sentu su ne pere sa se no wa sha fo sha no kana bo ba po ke ku shu ngu po nta me te chi gu ndon do li nga po na ba ze pi pa pi ba de gbu na bo fo sha wa ke no na no wa sha ri kam shi na ba bo nga shu mo yi wo a chomba le sanse ya funda na kura mi kura ye njo yi na awa ba nte pa ba bo lum kere ne yira yi ma fe vu nga wa po biya tontu ma bo panda nja mo bo wa nga ra wi so po ti nga vuru vara yo ba nja ku ba menda na to wa te mu ne ba bo nkem ki ntantan yo ms yo pankutu yam pompa ti so ngam pa nja mena aba ba ti sa sen do wa sha yam puen chomba ni lim tum re ni na shin chomba bo ye ka a to bi to fa bo ni sa ma ba shi ba puen shi nga ma ze bo mi pa tu ma tu wa yang ga ma shi yo mu ne to shi ba ji shu tu wa po bi ya na shin de po mi ka vuru bo pa le ma ku ra ngo min na yen chomba ba bo ni sa tu wa ta ba me ne ku ra ten che yi ya pi ba po ni mo o pa sa ken zen yo a ku ran tam tu wa mo mo ta yue njo ya mo me nu din yo i ba ze shura ba po le mu ai ti san se bo na beri na tu wa am bum ba mi e wa wa Alhaji Shinto Ibrahim ya an ta je ti yira ngba ngam ten che ti sa ngun ku pa ma ta pin ma jam ka ebi kan babu njinda baba shi tungwa wa mukadam ti kulu ku kanji sa se ku pa ma ta pin na ya pa sa ke zenwa atonyi tungwa po njwa ma me no jin we ba ngba po lim we ba ngba po lim nga ti ze shura jibo na beri na pinda an ai kana bu ba ma she fa gbe na bo fe sha ngu ba dam pa min te ti juma se shi shewa tem ngu mu no pa pe no pa ge aba rankere mi tiom no ngu pue no bu ati yire yi ngam ke ngam aba nga yo shendo min ku pa amata pi nkun kandina kwa kumsha mi pa fa fom pa re ti mbe yo pie ka anjap ma kum fie yam ga yam po ge gop ge gop yo apu ati yire pa sa ke nga mungu na na pa kan kan fie shi tonju mi na ni afa. Ku mbèt nkùgam mié tü Mo'mvé puo nshùe'nkun te yi kemshe fù’ pua’ ntéma te mgbâ ngam Mongu. Puo kùmshe mi pe pe ghé ghebùe pa Fontaine tâ’ na, a mâ mbu i ne to’ nshiéne ntùm me ngaka a tua mbinkùmbe pe tuo me mbishe tùtù ni wawa yié pe mfù i na Gbom Bala na. I pa mi mbe nsha’ mbe nzié mi a bo pa sha’ kefù ke sha’ yùe a pua mâ nsié na mi pe sùp ne ku mkpùmkpam me yèt me ngaka pa be sùbe mo’ mba sisi ku a yi tabè i tùm. Mo’ njiéne me yèt a bi mfa bo mo’ ka yi’ nju’ yi ngè yit njinji yùe a né ntùm te ki fueshe na. A yu ke wa ya pua ṅaṅâ nsiénsié na. Puo bi nkù nkùe'kùet ntùt nju’ mi a be be ṅère na pa Nkugarua pe be di yire yi pe nju’ me kùe. Ma ka nkun tùm pua nké a ba rèn nkét mi pa fa Fon ndi’ na yite pa fa Fon yé né nkùmbe ṅùne mbe nzem nkun tùm ma ka pua pe te mo’ nda le wa yi kemshi pe mi a be nkùmbe fone fa ne puo mbu be yé né ntuo nta’ bo nkü ka yam ngè mbe mgbâ ngu mbi nkùmbe na. Yè ma yu ke wa ya pua ṅaṅâ ma nsié na puo kèt ntùm mbum nji nju’ ne Garua ka puo mi mbet na. Ayirə, nsha'she fueshe, nsha'she bùnù, ne ngungbana mpam te njumase mete nshi pi te she po ne wa. Nsha'she fueshe nu kuna buwa. Ayu ne sentu sunu pi te sanse Garua po me shi yu nkü ka po nshara yam pa te sanse Garua kana buwa. Manja ante matore ne bumi nshen kam nga yam wa yo mbi ke mi kwata momun te Garua mom te Garua na andi kana buwa. Yu ka mom ya kamba lum ti rai tirim. Mato ya ini zenga bo mi ukambu te ku mu yenke. Imma yom ke mbu wa ke pembo ka imma kana buwa yo manta wa tum jingba mo na. Manja ante manzinu mi nkü ka pata Garua. Papa ma lum te mun fu yo mun fu mo yo aya mate she ngu ka kere kana buwa. Pam ka mi kan bete yiro lum te mer. Lo te pono po lo ngai ngwo muma ya ne wa min kura pa lum te pam min tan wa. Ko men boka pom pam ko men bo min tan ga kikut muma te she ngu kana buwa. Mato ya ante remi Garua pa na lum tum Garua pa na foshe tire kamshi. Mba ke ne zami mbu ya kan da awen kita lo on ko to me te kamshi ne kana wa foti foshi yo aba te la ka kere kana bo. Mo shin kam gandi mato shi ngai ne jitu ko ne po manzami amma mayu abuwa ka mai inda shi samta ma Garua. Foshe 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 guna. Pa fa ne ba tire ba sa kana ba pi sha. Mben tuo bo ba no ku ba tu mbi ngam pa pan sa pa ngu ba tu shi men den. Bi ke bo ba pa shep sha. Mi me ke pa tu ngap nang ba ngu meng ba ngu. Ti tu ni yap ba ngu ba ga ba pu pu. Aye bo mo ngu ndu ni ma ze nkum lem so ngam bo nkum be so ngam. Nga nga ma tin shong yi le yi mu. Yo a ton tem tu ma ai ke mo. Abuwa mi pe fambe nsa ayire yi ngu mungu. Nchuka bo wen sheng ngum yap ma bo bo ndu ni. Andi du po mbe yin sho ne yire yin Zambia fu kai. Po kumsha mi Canada po amen tungwa di la Angrishi nga na Elizabeth ipa po na ifambe mfu nsa ngu te shi mo ngba ngu mngba ngu. Ya ngu wa ya lam tem te no mo ngu na po kumsha mi shikete men ke nkunje. Mi nga nsam ya fenden po nsam du wa she ye ntonge ya nga mbansa nsam. Pe ye nge yam nga mban sa nsam aba ndu ni ni shi mo. Nga nge ka pu nga nga pan tu ma ke nan ka ke. Nga ndi ya ta lam tem te ma pa mi tu ngo ngbu ya po ba me da. Ti tu ni pa mbwe ti men te yo bom fun kum lem so ngam pom kum bu so ngama. Pa ye yam ba nsa ayire yi ngba ngu aba ndu ni. Na bo kumsha mina ni wa ta lam tum ken tu ma ba bo ndu nga shong. Yo ba te nta na mi shong bu ti ye yi la ma la. A po wa po bom ba to pa. Tam kot po ngwa ti ya la ti tu ni jiga bo po nto fa bo no wo man ti ma ga bon pon na ba sia kan sa ngu fa. Ayro kana bo ni fatu so na puni nkumsha yundi a shine yin ku wenjo te sanse ki manga nga banga imba pokeri. Mo shen kam ke ngam di shi mambo ndun kiyara nga bo bibre na pumi aye shamba bo ke na ba nga mbe sen wari maka kuran kafiri ma jebi kan sen ngu gale wa man tempi kan tam kurap pa ba lera man ten na kita pompo wenja ke ponti na lera wa man te ngu yam ye pokeri. Et puis shinja anyi bon fete pesa ka mongu yuwa panjina na afendi ya shi ngwenki ta bibi ju wo ka bibi ntuma shi mo pa njem fie wo pa na bi ntuma tun wat mo mu no ipa po le manga kunan kumba ngu tun wa ba Paul Biya na ama pa ngere ndia shi ta ngu amma mjem nga yi men tem bo ba kariyemi kabla muna shem ye bi ma na shem ye bi min juyi ma ka pa te mfa po ngam ke ngam ngu amma mjem men te lo nga yi ngu me te pa ngu ba na sa na. Pü shi nja’ tùm dia shi mbe mfa po tùm ne mo’ mo nta shü président wi ba président diaspora pü te mfù ne ma nshi fe wu kasi mona wi ba nga nga ye manje po mo wo wu tu na shi we ya nta nje nkure shi na pü nshi mbi mfa mim she dia shi ne ngu nku ngep meni lo mfen te ngo me mala ntùm mi te fom ji ba mo lienje ke na bo aba mbe ba nsa ngwi siaka. Fom ji ba mo lienje ko wa isiaka pekeri pumbe ye ka po tomba na po ma pambie po ntu nga yo po yi fu sha la po ngu pa man ka tin shona ti ire yi nju ina ta panganon awa ye ka po to ba tam ku ni ti ire pa sa ka na man dia na po re ma ka po kum sha min she mi shi ke re mun ka ndo mbe ye ka in shin jam po ko ni wonna po tombi ngu mi shi ke ti pekerin ka ti shona njun zakari ka po nton shushu mba shu po po ka na tin kwansiya na nganda amandi apo anju shwa pa shwa shi po yu wu ma po antu ma pa ka shi tui mo shu shu bo ne shi ka tu ku nda amandi amba mo bo ko shen jam fa mo nshinga po kunti wiwa ye bo nga in sho shana aba da yankeri min nganda amandi ato fa bo vuru fara atila upo ngupam nganda amandi nda amandi ira po bo shi kan tuma in sho shi na ya nga mun ga kashi shikari ya mpante nda shu ya mpante kula ya mpante kunju fa kashi shikari fa ka fa shaman ten mun ga in ba shi wuma bo na nda amandi abu ara yankeri mi po pm fu ngam timbo monda wusha apanda kunkunu ni mi yire yi shikantu anda mbambi mo mboyo pambie mfu njapti nshona na amfa ko yo ambangera na anga ba sa ka ba pa mo ai ku andomba mo kwara apu no kwara apu shinje wo ko wa yo pam va va am va pu va mi po shi fu wa ku ti yi fu wo tin shikana ngaba sa ka yire yi nda mandi apu an fatin mo mo nda wushe panda kunkunu mbi ye po yo an shinge po ye ka nshu shu kwat nkamba mo mo nkunge po njunju na aba yire mbo yo po mo nzie po pm fu ngam tum zemi nganda mandi apu yo pombo wuma afa tomba mu nyutu te kwansiena njam toma o bashi ilo mbona na mota nda mandi asha po wuo mota shika in shamanju abo wuo mota patwenshi po wuo awa yire yi mama ngamba yo ayo po nguma na aton fa bo ka yimba ngwate sheshala mba fom keri yimba na miyati sheshanga mba fom keri yam ju manju inta mbenzara awa ba sa ka wuma nda mandia paimba tunwa puena wa para apuen tire mbo monda wusha panda kunkununa pa wuma nda mandia na yo pa wo pa ma wo shabuka ya ana ba ita na tituni ire yi fa sa ka ngashi kantu abuwa minani po kumshan fom biera wawa epi fuwa patwa man ten joni shi ka ma shi fa sa ka nda mandia po wuma nda mandia ta la upo aba ma tu nka shayo banjo min jip aba ba fu shira po kumsha min fana wuman tu min tosha li shi kan da mandia ngere shi wo nge puana yi po no ruwa ya suwan ma fasha na pun na buna ngabo kwa amba tin shi ma se mantena po tam ko mbi nguwa ya ma Guinea Equatorial mbi nan para amun shobin kun ba mu mbo ruwa te ruru njibara ya nan ga amtumma po yon po nkyuka bo mbi na wawa sai du mu mi ma ti ire sangu na fasha ne kuma gafara manda ko kan kojo ban fa yana da shi samtum ne na matun su ma sai Guinea Equatorial yo mun zai min kan kan ga ya fa ga yi ti fa na yu pin shin ni na kan shuru na ba ndiya shi fa ga yi da mu ne mfuka me ya ma pe lo te tu nong gu bu na ma de bin bo na kon te shi bin jo shi mun pe ni ka yo me gu ma sara ni ne ga ku ro pi fa yo na kan ko ra ni ne nga an ka ba ya ga ri na ba la la li na bota yo ya an ti ndiya shi pin zai da shi samtum mi ntum yambi antu ma ngabe bomfa kwayo mbu pite njimi abandi ndalewa yo ngu pati yire ntunda menten pa palera imenden tuangu mwana mama yire yingabe ba de konte tin shafu mazia mi ayo rani susu ne yinga mi ku chan bin fasa yana kun wanda shu fapo biwa ya tim dia shi bikin kun gambi mazia ne kun ga mun jima ware mi pokan ku unjo ka ta atum ne lenjin yin ta ya ba yire dia shi ne ni fa bi fapo bai bi ya ti ko pin ne mo fon ga me yang ga aba yire yin ban kwaran ku ne bi ma zai bi ya ti fa na yo ma shi bu yo wa ma ngana kun wara bo kan ku jo ama malam sai dum man zai sun da shu samtum ma sai Guinea Equatorial. Abarengeri ke njise edu mi tɛ kure afap shu po la yuna aka wo nga shi nzem fu yo ndon kumshe bo ne ire la na wo kumshe min she wo yen tam kut mbe ka in shin fi manje mi ipi la ne mo panto ngula ya ba shi bi bin to ngume in bati fu me shi kara re mi shap ma mi ngin siena aw ye ne mbe pe ron fu bo ne la shu na bo ma pe la shu manga ka la shu amba mo ko mbi indu twi shi yi po ya ti ti ni ti le wo tam kut mina ni po ma pe shi le shi nza shi po kumsha min kun ku sha bo yen kumsha mina ni in she wo ye bo ta la ya mun shi mun shi she wo nan to nguna afara mi rin siya ka aba yu ko wa ya ba manta ave u ma shu ponte na men shu ashi na po fa na ngu po to ma mo wa bin ban ngin ba yo po to pi ta shirye mun ga ka po shu pa mun ba shu la po na ande ma ka shi ba na manja marafu ma ba ka potin tombi shiket mama mi shiket yo ba po shiken ka ket na po ton tum dia shi fa na rana min tum bin ton dure na ngam ti tu ni ti njui ma shu la bo shu no ti pun shu pa mum shu karatu ba na wa pe mi mai nda shu sam tum fasha na pun na buna tum gula ma la nga ba ba na man te po ka ka shi bo ma jamara fu ma shi in nga shan to shu ba.